na sana? Ano na sana ang kadustaan? Na iyan pag nakairiba talaga mga madipadihon. Pasimple sana huna mo kun bako makaraot antig gigari bugari ng gad kadustaan gari ng gad kabuahan aram lang mabata pagpaparungon pa talaga sa kataning ano na sana iyan dai mo talaga mapugulang pag makahatot ka pagkatapos ugmahon pa nahiling ng mabata bayo pa talaga winagaso atot na sa bulis muning bata nataka nagatot sa panganimade aram ng mabata pinuot pa sang imot nataka nagatot sa panganimade aram ng mabata pinuot pa sang imot nataka nagatot sa panganimade aram ng mabata pinuot pa sang imot nataka nagatot sa panganimade aram ng mabata pinuot pa sang imot